Thirikari ya kaunti ya Embu ni igwatanirite na cukuru ya Tenri kiri kutheria riera na kinya kuritana antu mantu jegie bubu. Ni uritani butongithitie kinya irabu na makanisa jaria jethagira jari na sauti iri iguru, aria batari wega bwa kunyiagia sauti iji. Kagitene o kau ni bagwatanirite kiri kutheria njira cia nduji taunine iria ciingene. Rita Mwaniki ni akurikithia. Thirikari ya kaunti ya Embu igwatanirite na cukuru ya primary ya Tenri ni mambiritie mubango wa kutheria maria maturigiciritie ita njira ya kutheria tauni ya Embu kuumana na giko kiria kiri miena ngurani. Kuringana na minista wa mai na maria maturigiciritie thiini wa kaunti ya Embu, niwe Florence Ndinda, ni mambiritie mathomo ma andu aria mari kanitha na irabu miena ngurani, niguo gutumira inanda ciao na njira iria ibatarite, niguo matikanegenere andu aria maturaga wana kana kuruta wira bakuvi nao. Usichafue hewa, usichafue hata hii noise pollution. Kuna kelele nyingi hata Embu, hata hiyo ni noise pollution, hata ni mazingira duni hiyo. Kwa hivyo bars na machurches nawaomba wa tune down ile noises, kwa sababu tungetaka kupeleka mtu kotini kwa sababu ya kuchafua mazingira. Tutalipa, lakini hatutaki, tunataka kuwasomesha. Mwenari wingi, andu ni maratarwo gukorwa magita takataka kuria kubatie, undu umwe na thirikari ya kaunti ya Embu gukorwa ikithondeka kinyago kuria takataka ino itecagwa, niguo kuthengutiria ekari a mwena ucio wa Gatondo takataka iria iramathinia na muruke, undu umwe na gukorwa ikuviritie micii yao muno. Tumekuwa na mvua kubwa na kama department tumeng'ang'ana sana kuhakikisha usafi inaendelea. Kulikuweko hata na some crisis pale kwa dump site yetu ya Kagonga, lakini tuliweza kuondoa ile jam ilikuwa pale. Guku naruo ruvonge rwa NEMA rukirumagiriria andu aria makite bakuvi na nyunji na aria maracungirira mwicoro wa mai kundu kuria kwingi, niguo mathamithie nyomba ciao. Kuri watho thiini wa bururi uyu uria ugiririirie andu gwika maundu mamwe ta gwaka nyumba na hakuhi na njui citu, na watho ucio ni twihaririirie kuwikirira gutigirira gutiri mundu ura interfere na kuria kuigitwo kuri gwa kumenyerera maundu maria maturigiceirie hakuhi na njui citu na hakuhi na swamps. Maritie miario ino mwena wa tauni ya Embu, varia makutheragia tauni ino magwatanite na andu engi a wendi mwega. Na mbura nene, of course, ni ikoretwo na challenge nyingi, ni undu wa guthukio kwa barabara, ona takataka imwe gutwarwa kuria itagirire. Na reke njuge umuthi, tondu twina gikundi kinene ma, turi makiria ma andu 600, na ni njui umuthi tunyitanire na makundi acio, o hamwe na department cia Kenya Tenri Mission, nitukuhota kuruta utheru na tutige tauni itu iri njega. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa.